Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndi ine Blessings Chilewuka. Koma poyamba mitu ya nkhani izi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wachenjeza kuti boma lithana ndi onse omwe akuchita chinyengo pa ntchito yopereka chakudya kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala mdziko muno. Bungwe la Malawi Electoral Commission lalengeza za kalembera wachibwereza wachisankho yemwe adzayambe pa 10 January chaka chamawa mpaka pa 3 February. Ndipo mu nkhani za masewero zokonzekera za masewero a mpira wa miyendo wa akatswiri akale apakati pa dziko la Malawi ndi Zambia zafika kumapeto pamene akatswiriwa akukumana masanawa. Takulandirani nkhanizi. Wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Usi wachenjeza kuti boma lithana ndi onse omwe akuchita chinyengo pa ntchito yopereka chakudya kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala mdziko muno. Dr. Usi wapereka chenjezoli pomwe anatsogolera ntchito yogawa chimanga kwa anthu omwe akuvutika ndi njala m'maboma a Chikwawa ndi Tcholo. Charles Pensulo walemba ripotili. Wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Usi analotanganidwa mu Sabatayi pomwe amatsogolera ntchito yogawa chimanga kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala m'maboma a chigawo chakumwera. Ndipo poyankhula m'maboma a Chikwawa ndi Tcholo, Dr. Usi anachenjeza anthu ena andale omwe akumalesa anthu awo kuti asalandire thandizo pofuna kuonetsa kuti ati boma ndilolephera. Munthu akamadya madyedwe awa ndi mpingo wakuti sungaziwe. Madyedwe alibe mpingo. Madyedwe alibe chipani, madyedwe alibe mtundu. Nkuona njala simasata chipani, simasata mtundu, simasata mpingo. Therefore, tikamagawa chimanga osamakondera aliyense amene ali kulandira alandire. Pomwe amayamikira boma kamba koganizira anthu ovutika, bwana mkubwa wa boma la Tcholo Ahadison Kupanga anataonetsetsa kuti thandizo lililonse lifikire anthu oyenera mbomalo. VDC chair, komanso kumakhala vice MCs, kumakhala chair, komanso afumu amakhali pompo, komanso anyamata athu adodima amakhali pompo, akalemba mayina aja timapanga verify m'midzi. Andika magawa chimanga ngati kuno kutcholo anthu amangoyima malaini, nkumagaira anthu amene akubweretsa ID ndi amene analembetsedwa. Naye mfumu yayikulu ndalama ya boma la Tcholo inapempha kuti thandizolo lipitilire kamba kuti boma la Tcholo ndi limodzi mwa maboma omwe akhudzidwa kwambiri ndi njala. Tirali miyante yabwino, misewu yabwino, komanso nyumba zabwino zonse zaonongeka chifukwa cha mphepo yanamundu ndi mvula yankuntho. Komanso zuwa lakula kwambiri, m'minda mwathunso munaonongeka. Njala yakula kwambiri kuno. Choncho chifukwa chakufika kwawo akubwera kuti azatione, komanso kungotono kwako yayi, komanso kuzatipasa chimanga. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Dodima a Moses Chimphepo atsimikiza kuti bungwe lawo lifikira anthu onse ofunika thandizo, ponena kuti pofika pano bungwe lilapeza thandizo loposa theka la zomwe likufunikira. We had a budget of $197 million US dollars, which you can translate into several billions in Malai Kwacha. Out of that, 80% of the resources we found them, and we are continuing with resource mobilization. Our aim is to hit 100%. Pa ntchitoyi mabanja 961 kwa mfumu yayikulu Lundu ku Chikwawa alandira thumba la chimanga lolemera makilogramu 50 banja lililonse, pomwe mabanja 2055 ndiwo apindula kwa mfumu yayikulu ndalama ku Tcholo. Malinga ndi kafukufuku, mabanja 70,569 ndiwo akhudzidwa ndi njala mboma la Tcholo, pomwe mboma la Chikwawa mabanja 84,431 ndiwo akufunikira chakudya. Kuchokera kuno ku Tcholo ndine Charles Pensulo. Boma layamikira mpingo wa Enlightened Christian Gathering The Jesus Nation kamba ka ulendo ochokera kunja omwe anthu ambiri akufika mdziko muno kudzakhala nawo pa mapemphero kumapeto a chaka omwe achitike ku Lilongwe pa 31 December. Nduna yoona zokopa alendo Avera Kamtukule yayankhula izi pa bwalo la ndege la Kamuzu International pomwe anakalandira nawo ena mwa alendo omwe afika mdziko muno kuchokera m'mayiko osiyanasiyana pokonzekera mapempherowa. Eunice Jovu akufotokoza zambiri.
nduna ya zokopa alendo Avera Kantukule anaona kuti kunali kopambana kuti akakhale nawo mu gulu lolandira anthu omwe akubwera mdziko muno kuchokera m'mayiko osiyanasiyana kudzakhala nawo pa mapemphero omwe akuwatchula kuti Goshen Night. Akantukule anenetsa kuti ntchito zokopa alendo zili nkuthekera kwakukulu kokweza chuma cha dziko lino. Iwo akuti pa nthawi yomwe alendo osiyanasiyana akufika mdziko muno pamakhala zinthu zambiri zomwe zimachitika poti alendowa amafunanso zinthu zosiyanasiyana zomwe operekera ake kapena kugulitsa amakhala Amalawi. Ndipo mtsogoleri wa mpingo wa ECG a Prophet Shepherd Bushiri akuti usiku wa pa 31 Disemba omwe akutchula kuti Night of Goshen Crossover ukhala usiku wopambana kwambiri mu nkhani za mapemphero mdziko muno pokuti mpingowu ukuyembekezera alendo oposa 25,000 omwe akuchokera m'mayiko osiyanasiyana. Mneneri Bushiri wati anthu ochita malonda mdziko muno akhala ndi mwayi ogulitsa zinthu zawo poti alendo omwe akubwerawa akhala akufuna malo ogona, mayendedwe komanso zachisangalalo zosiyanasiyana. Mmodzi mwa alendo omwe afika kale mdziko muno Selina Schwager ochokera ku Switzerland anati ndi okondwa kuti abwera kuno ku Malawi koyamba makamaka kudzakhala nawo pa mapemphero. Mapemphero olowa mchaka chatsopano omwe wakonza mpingo wa ECG achitika ku Kanengo pa 31 Disemba mpakana kucha kwa pa 1 January 2025. Ndine Eunice Jovu kuchokera ku Lilongwe. Bungwe la Malawi Electoral Commission lalengeza zakalembera mkaundula wa chisankho wachibwereza yemwe adzayambe pa 10 January mpaka pa 3 February chaka chikubwerachi. Wapampando wa bungwe la chisankho Justice Annabel Ntalimanja walengeza zakalembera wa chisankhoyi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe. Trust Office ali ndi ripoti. Kalembera wapadera wonjezerayu akutsatira chigamulo cha bwalo la milandu chomwe chinaperekedwa pa 25 Oktoba chaka chino. Chigamulochi chinalamula bungwe la MEC kuti pamene bungwe likuchita kalembera wachisankho, bungwe la National Registration Bureau likuyeneranso kuchita kalembera wa chiphaso cha unzika pofuna kuthandizira bungwe la MEC pa ntchito yawo. Wapampando wa bungwe la MEC Annabel Ntalimanja walimbikitsa anthu mdziko muno kuti akalembetse pa nthawi ngati anakanika kutero mbuyomu. Ntalimanja watsindikanso kuti pakhala chilango chachikulu makamaka kwa omwe aphwanye malamulo akalemberayu pa nthawiyi. Kulembetsa kuposa kamodzi ndi mlandu, ndipo khoti linapatsidwa ndithu mphamvu kuti likhoza kupereka chilango cha chindapusa chofikira kuma 5 miliyoni kupita uko, komanso kukagwira ku ndende. Komanso kuonjezerapo poti nditsindike kwambiri chokuti lamulo likupereka mphamvu kuti amene wapezeka kuti analembetsanso mophwanyira malamulo amene ndiye kuti dzina lake lichotsedwe mkaundula wa mavoti ndipo sangathenso kuponya nawo voti ndi kuchita nawo zina ndi zina za chisankho. Mlembi wamkulu wa bungwe la NRB Mphatso Sambo wati bungwe lawo ndilokonzeka kuchitanso kalembera wonjezerayu yemwe azayambira Mulungu sabata ino pokonzekera kalembera wachisankho yemwe ayambe pa 10 January chaka chammawa. Chatanena khoti kuti NRB azichita kalembera nthawi ya kalembera wa voti ifeyo maboma afezo yamba tinayamba kale, ndiye tikubwerera kumene kuja kuti anthu amene achatapatse mpata ndiye kuti kuyambira pa 29 pakana pa 4 January anthu onse tikuwapatsa mwayi woti akwanitse kulemba maboma onse afezo yamba ya MEC. Mukalemberayu bungwe la MEC likhala likulemba anthu okhawo omwe adayamba kale ndondomekoyi ndi bungwe la NRB mu gawo lachiwiri ndi lachitatu la kalembera wachisankho, komanso okhawo omwe anayenera kulembetsa pa 21 Oktoba chaka chino. Trust Office, MBC, Lilongwe. Bungwe la eni sukulu zomwe sizaboma la Independent Schools Association of Malawi ISAMA lapanga mgwirizano ndi sukulu zosula aphunzitsi a msukulu za sekondale za Domasi ndi Nalikule kuti zidzipereka maphunziro a degree kwa aphunzitsi a msukulu za bungweli. Poyankhula ku Blantyre pomwe amalandira ophunzira oyamba pansi pa ndondomekoyi, mkulu wa bungwe la ISAMA Bishop Wycliffe Chimwendo wati chikonzerochi chikudza
mogwirizana ndi ndondomeko zawo zofuna kupitiriza kuthandiza boma popereka maphunziro abwino zomwe ati sizingatheke bwino ngati aphunzitsi awo ali ndi maphunziro abwino. Malingana ndi achimwendo, aphunzitsi omwe ali mgawoli ndi pafupifupi 350. Iwo akufotokoza. Poyamba padali povuta timangodalira aphunzitsi amene apuma pa ntchito kapena amene achotsedwa ntchito kuboma ndi amene amabwera kudzagwira ntchito mu private schools. Koma pakale pano tinawo athu amene tikutha kumaphunzitsa nchonga choti aphunzitse m'masukulu mwathu. Izizi nchitsimikizo chachikulu kuna kuti quality ikhala yabwino chifukwa chokuti ndanyamata mwaona ambiri njachisodzera ndipo ali ndi chidwi kwa basi kuti aphunzire akaphunzitse tili ndi chidwi na kuti tathandizire munjira zonse chifukwa maona even tsiku la lero tabweretsa mabanki amene akhoza kuwathandiza kuwapasa ma soft loans foyena akugwira ntchito kale apase ma soft loans kuti athe kulipira mafizi awo asakhale ndi nkhawa yolipira mafizi. Program imene ndimayembekezera ndithu kwambiri foti schools zimene zinoti sizaboma zinali ngati kuti simathopeza mwina nawo mwayi ngati umenewo kuti munthu uthopeza degree, koma chifukwa chakubwera umene kuku tikhaso nafe ndi mwayi danga one kuti tithopezanso degree yabwino ndithu kuchokeraso kwa akadauloso ochokeraso kuboma. Nde ineyo ndithu ndisanga kwambiri na kuti zitakhala nthawi yayitali kwambiri tisanapatsidwe mwayi umenewo koma through isama wogwizana ndi domasi abweretsa chimenechi ndithu chinthu chimene kuti tikathenso kupeza mwayi degree ndithu yopambana kwambiri. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wachenjeza kuti boma lithana ndi onse omwe akuchita chinyengo pa ntchito yopereka chakudya kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala mdziko muno. Bungwe la Malawi Electoral Commission lalengeza za kalembera wachibwereza wachisankho yemwe adzayambe pa 10 January mpaka pa 3 February chaka chikubwerachi. Ndipo mu nkhani za masewero zokonzekera za masewero a mpira wa miyendo wa akatswiri akale apakati pa dziko la Malawi ndi Zambia zafika kumapeto pamene akatswiriwa akumane masanawa. Takulandiraniso ku gawo lachiwiri la nkhanizi. Chipatala cha Kamuzu Central chapempha anthu akufuna kwabwino kuti athandizire kuti ntchito za chipatalazi zipite patsogolo. Mkulu wa chipatalachi Dr. Enoch Ludzu nde wanena izi pamwambo olandira zikuku zokwera anthu odwala zomwe apereka a Chirunga Alumni Group, anthu omwe anaphunzirapo ku Chancellor College ku Zomba. Iwo ati zikukuzi zithandizira kwambiri kuchepetsa vuto la mayendedwe pakati pa odwala. Mayeso Chikhadzula wadza ndi zambiri mulipotiri. Dr. Ludzu anayamika ophunzira kale aku Chancellor College kamba kuthandiza chipatalachi ndi zikuku zomwe odwala azigwiritsa ntchito zomwe anati zithandizira kwambiri pothana mavuto osiyanasiyana omwe chipatalachi chimakumana nawo komanso kuthandizira kwambiri ntchito za umoyo zipite mtsogolo mdziko muno. Iwo apempha mabungwe ndi anthu osiyanasiyana kuti azithandiza kwambiri pa ntchito za umoyo komanso kutsindika kuti boma palokha singakwanitse kuthana mavuto osiyanasiyana omwe chipatalachi chimakumana nawo. Tiyamike kuti thandizo limeneli ma wheelchair amathandizira kuyenda kwa mapatient mchipatala muno. Mapatient akabwera ena makhalota adwala kwambiri sangathe kuyenda paokha, ena ali kale ndi mavuto oti paokha sangayende. Ndi amafuna zinthu ngati zimenezi kuti tatenge kuchokera pa point ino kupita pa point ino pamene akulandira chithandizo. Ndi ma wheelchair oti ndi abwino akuyenda bwinobwino ndi othandiza kwambiri kuwazungulitsa anthu amenewa pamene akulandira chithandizo chawo mchipatala. Ma wheelchair wa tizerati zinthu zili bwino tingakonda atapitirira 100. Ndiye 5 wa ndikongoyambira. Titakhoti ena alipo tatha kuponyaso kuponyezana kukafika ku 100 umapitilira uko titakhala anthu okondwa. Mawake mmodzi mwa akuluakulu a Chirunga Alumni Group a Darwin Pangani alonjeza kuti gulu lawo lipitiriza kudzipereka pothandiza masomphenya aboma othandiza kupititsa patsogolo ntchito za umoyo mdziko muno. Iwo anati zikukuzi azigula ndi thandizo lochokera kwa anzawo omwe anaphunziranso pa Chancellor College zaka zambuyomo ndipo amakhala kunja kwa dziko lino, pomwe anati gululi inaona kufunikira kwa chipatala cha Kamuzu Central poonera kuti chimathandiza anthu ambiri mdziko muno
osati amuzida okha wa Lilongwe. Ifeyo kuzipanga organize kwathu ndi kubwera tinafuna kuti chikhale ngati chisanzo chokuti azinzathuso ena amene anadusa mu makorido aku University of Malawi ndipo ali ndi kuthekera kwabwino athe kumvesesa kunena kuti athaso kupanga zolinga zonena kuti athandize zipatala zathu Malawi muno. Gulu la Chilunga Alumni la ku Chancellor College adalikhazikitsa mchaka cha 2023 ndipo muli ophunzira azaka zosiyanasiyana ku Chancellor College. Thandizoli alipereka ndi mutu onena kuti kuthandizira pa ntchito za umoyo mdziko. Mayeso Chikhadzula, MBC Lilongwe. Mawanja omwe amachita ulimi osiyanasiyana mdera la Malombe kwa mfumu yayikulu Chowe ku Mangochi adapitirira kugwira ntchito m'minda yawo pamene akuyembekezera mvula. Izi anena pa tsiku lowafotokozera za ulimi wa makono lomwe anakonza alangizi za ulimi kudzera ku ntchito za mwansipi zomwe cholinga chake nkubweretsa chonde mthaka komanso kusamalira za chitengedwe. Dave Umar ali ndi nkhani yonse. Alimi a mboma la Mangochi akuyembekezera mvula yomwe zaka zambiri nthawi ngati ino imakhala ikugwa komanso mmera ukuonekera m'minda. Pamkumano owafotokozera anthu omwe amachita ulimi osiyanasiyana mdera la Malombe pa msika wa Ibrahimu omwe anakonza a Malawi Watershed Services Improvement Project MWASIP, zinadziwika kuti ambiri mwa alimiwa akonza kale minda yawo ndipo chomwe akudikira ndi mvula. Iwo ati ngakhale mvula sinayambe, chikhulupiriro ali nacho kuti ibwera yokwanira ndipo akolola zochuluka. Takumba kale mayenje pambe takumba kale mayenje kwati malima ngati kumbozi uku. Kumbozi kumeti malima ako sitimati yafeteza ndi mauje ni mwa makolo atu tunachosa ndoji ndiye timango kumba mayenje makanga tukuti fiteze kawili kumene kwayi koma fiteze matia chatu noko. Ndasangala nayo kwambiri kubwera kuno kwa masibi kuno mujebla imu ndimene ritilili chifuka yitithandiza ife ulimi kwathu tizipeza zakudya zokwanira. Malingana ndi mlangizi wa za ulimi mdera la Chowe Miriam Malefula, ulangizi otere ndi ofunika kwambiri kuti alimi akonze ngonyeka ndi cholinga chokuti adzikolola madzi komanso kuwathandiza kuti ngati madzi angasefukire asapite ndi mbewu zawo. Pamene tikutsatira ndondomeko zimene zakalimidwe zasopano zimapangisa kuti zibwezerese chonde chathu, zibwezerese nthaka mchonde mwathu, komanso zimathandiza kuti alimi akolole zokolola zochuluka zimene pamapeto pake atha kuzagulitsa ngakhale kuti kudya kumene kwa chaka chonse chimene cha ulimi mmene chimakhalira. Ndipo m'mawu ake mlangizi wa alangizi a zaulimi pansi pa ntchito za MWASIP a Christopher Nkoma ati cholinga chawo nkufuna kuonetsetsa kuti madera ambiri anthu akusamalira chilengedwe komanso kubwezeretsa chonde mu nthaka. Kudera kuno tifuna zaone kuti kuli malo akulu amene ali otetezeka ndiponso asata ulangizi umene ifeyo timakhala tikulimbikitsa nthawi ndi nthawi kuti malo ochulukirapo ngati tikamba ku Mangochi kuno kuti 30,000 hectares yonseyo ikhale yotetezeka. Muli akalozera amenemo tiziona maboxes kapena ngonyeka amenemo tizionanso kuti anthu akusangalala kuti katikale amakolola matumba 3 pa eka panopo azakamba za matumba 40 50 malinga ndi imene ulangizi umanenera. Ndiye ife tizakhala ndithu okondwa ndipo tizadziwa kuti ayi ntchito ya ulangizi yafika ndithu pokoma. Ntchito za MWASIP zikuchitika m'madera osiyanasiyana mdziko muno ndipo alimi komanso anthu osiyanasiyana akugwira ntchito zobwezeretsa chonde mthaka, kusamalira nkhalango komanso kuchita ulimi wa makono. Dave Umar, MBC Mangochi. Apolisi kwa Jenda mboma la Mzimba amanga anthu awiri kamba kuwaganizira kuti amapanga ndi kugulitsa fetereza wachinyengo. Mneneri wa polisi ya Jenda McFarlane Mseteka wati awiriwa ndi a George Moyo ndi a Samson Kavala ndipo ati awatengera ku bwalo la milandu akangomaliza kufufuza zinthu zina. Musasecheyo walemba ripotili. A McFarlane Mseteka omwe ndi mneneri wa polisi ya Jenda ati anthu awiriwa anawamanga pa 26 December 2024 potsatira madandaulo kuchokera kwa alimi ena omwe anagula fetereza ndi mbewu pamalo ochitira malonda a Jenda mboma la Mzimba. Malingana ndi Mseteka, kafukufuku aonetsa kuti anthuwo amasakaniza doti, lime komanso fetereza ochepa nkupanga matumba ama 50 kg pa tchire lina kudera la Swaswa mbomalo. Pamaropo panapezeka matumba 12 a lime, matumba 12 a fetereza wachinyengo, doti komanso zinthu zina zomwe anthuwo amagwiritsa ntchito.
Pakadali pano apolisi alanda matumba 45 a fetereza wa chinyengoyo podikira kuti bungwe la Malawi Bureau of Standards lizaunike bwino. Anthu awiriwa awapatsa mlandu wopanga zinthu popanda chilolezo zomwe zikusemphana ndi gawo 29 la malamulo a MBS komanso kugulitsa zinthu za chinyengo. Musase Cheyo, MBC. Ndipo munkhani za masewero zokonzekera za masewero a mpira wa miyendo wakatswiri akale apakati pa dziko la Malawi ndi Zambia zafika kumapeto. Masewerowa akuyembekezeka kuchitika lero pa bwalo la za masewero la Bingu National ku Lilongwe. Mmodzi mwa akatswiri opuma pa nkhani zolutsa mawu Steve Liwebanda wati masewerowa akhala osangalatsa kamba kuti anthu adzaona osewera omwe anali otchuka kalekalero monga Ernest Livewire Mtawali ndi ena. Mtolankhani wathu Charles Pensulo akuyankhula ndi Steve Liwebanda omwenso apatsidwa mwayi oti adzanenerere masewerowa pa wailesi za MBC. Zokonzekera mpira umenewo chiri mchimake tikunena pano chifukwa chakuti ndi mpira ofunika kwambiri, mpira umene opititsa patsogolo chibale cha dziko la Zambia ndi Malawi. Kwa ukhalanso mwayi woti anthu adziwe ma players aku Zambia amene anasewera kalekale ulendo wa Christopher Katongo abwera, ndiyeno unonso ku Malawi ulendo wa Ernest achoka ku South Africa, Esa ukanyenda ku England. Ukhala mwayi waukulu kuti anthu akumbukire kale mmene zinkayendera zinthu. Ukudziwanso kuti dziko la Malawi ndi dziko la Zambia ndi pa ubale waukulu, komanso masewera ampira ndi amene amapititsa patsogolo ubale umenewo. Nje mmene abwerera choncho ifenso takonzekanso ngati makomenteta kuti takumbutsenso anthu kuti kodi anthu amene tinkanenerera kale ikuseweredwa Eastern Central Africa Senior Challenge Cup ulendo wa Young Timothy Kinapiri kuti anthu akaone zilakhala zinthu zosangalatsa kwambiri. Chifukwa timayankhula nawo anthu ku Lilongwe kuti akonzekera kwambiri chifukwa anthu ambiri amene anali kunjaso ena mpaka ali kufika ndi mpira ofunika kwambiri. Anthu ayembekezere zotani podziwa kuti MBC yakupatsanso mwayi kuti unenerere masewero amenewa mwina patadusa nthawi yayitali kuchokera pamene unanenererapo masewero ampira pa wailesi? Ine nabadwira ku MBC konko, ndakulira konko, ndinabwera ndili mwana kwambiri kuchokera ku Zambia 1986. Nde apapa chisangalalo changa nchodzaza tsaya chifukwa ndikukhala ngati ndabwereranso kwathu. Nje kwathu ndi ku MBC ndi anthu asangalalanso kwambiri kuti amve mawu amene mwina sana amve zaka ziwiri zimene zapitazo. Ine mpereke ulemu waukulu ku management ya MBC chifukwa chondilola kuti ndipange nawo masewero amenewa ndinenere nawo mpira umenewo chifukwa can't take it for granted. Ndikudziwa kuti akanatha mwina kupatsa anthu ena koma tikumbukirabe kuti tili ndi anthu amene anagwira ntchito yotamandika pa MBC. Tiakumbukire bwanji ndipo tibweretsa mbwalo ife tikuthokoza kwambiri kuti management ya MBC yaganiza bwino kwambiri fa iwo akudziwa kuti ndife ana MBC chifukwa ngakhale tingapite kwina kulikonse identity imene tili nayo ife ndi ya MBC. Zangodandaulitsa pang'ono kuti tikanakhala ndi Jeffrey Msampha koma ali zochitika zina zambiri akanakhalaponso amene ifanda amene anachemerera chigoli cha Young Timothy chomalizira chija timakumana ndi Zambia 1988 pa Kamuzu Stadium. Nje chisangalalo ndithu nchosanena. Timaliza nganizi ndikuonanso mitu yake. Wachuli wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wachenjeza kuti boma lithana ndi onse omwe akuchita chinyengo pa ntchito yopereka chakudya kwa anthu omwe akhudzika ndi njala mdziko muno. Bungwe la Malawi Electoral Commission lalengeza zakalembera wachibwereza wachisankho yemwe adzayambe pa 10 January mpaka pa 3 February chaka chikubwerachi. Ndipo zokonzekera za masewero ampira wa miyendo wakatswiri akale apakati pa dziko la Malawi ndi Zambia zafika kumapeto pamene akatswiriwa akukomana masanawa. Munali ndine Blessings Chereuka, mwakoma nonse.